Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Mana semuanya? Wa an Nabi Musa radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam masalu ma ba'asani Allah bihi minal huda wal ilmi kamasali ghaisin asaba ardan. Dari Abi Musa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masal nilai perumpamaan. Hanya ada membaca mislu, ada masalu. Ada di sini bacaannya masalu. Karena ada di kitab mislu, boleh aja juga. Ada masdar lain misalu, misal. Yang kita rajin tuh, misal itu bahasa Arab, misal. Makanya ada tiga, bisa masalu, bisa mislu, bisa misal. Masalu ma ba'asani Allahu bihi minal huda wal ilmi, perumpamaan. Masal itu perumpamaan. Ma ba'asani Allahu bihi, apa yang Allah mengutus aku dengannya, minal huda wal ilmi, daripada petunjuk dan ilmu. Perumpamaan Allah mengutus aku dengan dia, yaitu perumpamaan petunjuk dan ilmu. Kama sali ghaisin, yaitu seperti perumpamaan hujan. Petunjuk ilmu itu kayak hujannya Nabi. Nangaran petunjuk huda ngarannya. Nangaran ilmu itu seperti hujan. Asaba ardon, hujan yang mengenai bumi atau tanah. Fakanat minha ta'ifatun thayyibatun qabilatil ma'a. Fakanat minha, maka adalah sebahagian tanah, sebahagian bumi, ta'ifatun, ada kelompoknya, thayyibatun, nang bagus. Ini kelompok tanah sini nah bagus, qabilatil ma'a, maka menerima ia akan air. Ada tanah yang menerima air, itu ada. Ada juga tanah atau bumi ini kada menerima air. Jika mungkin ada dua macam dina, satu kondisi tanahnya, nang kedua bentuk tanahnya. Kalau tanahnya karas jika maunya nerima banyu lah, kada rasa karas, bagaikan semen, maulah menerima banyu solah, kada mau. Walau terhampar,
walau terhampar. Yang kedua, ada tanah karas itu gugunungan pulang. Mana karas gugunungan maulah nerima, kadang menerima. Jangankan tanahnya ini gugunungan, tanah kada karas pun kalau bentuknya gugunungan maulahnya nerima banyu kada. Berarti satu dirinya tanah, dua bentuk tanah. Artinya apa? Artinya kada setiap orang dalam menerima petunjuk itu kada sama. Ada yang mau menerima petunjuk, ada yang kada. Ada yang mau menerima ilmu, ada yang kada. Ada yang mau menerima nasihat, ada yang kada. Itu kenapa? Ya tergantung hatinya. Tergantung hatinya dulu. Kalau hatinya keras, hatinya tuh keras, angkuh, sombong, kada mau menerima petunjuk. Ini petunjuk datang, rondo bagaikan hujan nih. Tapi tanah nih karas, gugunungan nah pulang, maulah tetambong. Ini datang nasihat nah, lawan diri kita nih nasihati ilmu, belajar apa, masuk kadanya itu tergantung hati kita. Bila hati kita ini pengarasan, hati kita ini angkuh, merasa hebat, merasa pintar, maka ilmu petunjuk itu kada mau masuk ke hati kita, kada resep ya. Itu. Nah, maka kaidahnya kalau hujan turun supaya banyunya terasap atau hasil, maka mau kada mau dilubaki dia. Dilubaki. Tetambong hasil kada? Hasil. Dilubaki. Nang kaya apa lubaknya? Nang kaya huruf ba. Huruf ba kaya apa ya? Itu kalau nah, belubak dah. Maka datang hujan, lah hujan. Beisi lah, beisi. Datang ilmu, blok hati kita nih nang belubak kayak ini. Arti belubak ini mau tawadhu, mau merendahkan diri. Belubak karena baka bawah nah, merendahkan diri. Basic itu ilmu, blok basic itu mau tuh masuk ilmu ke dalam hati kita. Makanya itulah yang diisyaratkan oleh ulama, kun kalbai, jadilah engkau seperti huruf ba. Jadilah engkau seperti huruf ba. Kenapa? Merendahkan diri, berubah. Datang petunjuk Allah, menampung. Datang ilmu, dapat. Wala takun kal alif. Janganlah engkau menjadi seperti alif, nang gaya gunung caget. Nah, caget hati nih. Maulah banyak ada mau, makanya jangan angkuh. Bahasa kami dulu solahe ngaji dipesani guru bila mengaji bahwa wadahnya jangan buntus. Bila buntus tak boleh irit. Pahamlah. Nah, wadahnya jangan buntus.
Nah, apa artinya bawa hati, hati wadah itu betapa kada. Jangan buntus, jangan sombong. Bila sombong, ya kada mau dapat. Dinasihati, kada mau masih. Itu angkoh tuh. Angkoh. Hatinya tenang, kada mau merendah. Bilanya hatinya mau merendah aja, mau menerima, bagaikan hujan turun ke tanah rasap. Lalu ujar Rasulullah, fa'ambatatil kalla wal usbal katsira. Fa'ambatatil kalla, kemudian menumbuhkanlah air itu akan kalla ail mar'a, tempat penggembalaan dalam kurung tanah lapang. Wal usbal katsira, dan menumbuhkan sayur-sayuran nang banyak. Fa'ambatatil kalla, kalla ini menurut di lain ya sama tempat-tempat pengembangan tuh kumpainya tumbuhan gak ada? Tumbuhan kumpai. Kurma tumbuh, rambutan tumbuh, apa aja tumbuh dia. Paham? Bila hati kita nih mau tawadhu subur, maka ilmu nang apa aja dikajal ke hati nih masuk terus. Belajar sorab nyaman menerima, belajar nahu tahu masuk ke dalam hati, belajar fikih tumbuhan, belajar tauhid masuk, belajar akhlak sabarataan masuk. Asal napa? Asal mau nih dirasapi banyu, asal mau mengandung banyu tadi, asal mau bertawadhu tadi. Coba kamu nang penguliran mutolaah ke apakah ini merasa angkuh kamu, merasa angkuh jadi hati wajar aku pendapatan aja mau ada ulir ya, ini aja macam-macamnya itu aja kada menurut tuh ya, kada menurut tuh karena keangkuhan yang ada di dalam hatinya, inya memakai pendapat dirinya, ya kan dari pendapat dirinya nang inya pakai. Lalu kada rasap banyu, kada mau tumbuh. Kumpai sekalipun kada mau tumbuh, apalagi rambutan. Rene, kumpai kada mau tumbuh, kenapa? Tuh kamu belajar tasrifan itu ada mau pendapatan. Saapaan sudah nah belajar tasrifan umpama kenemunya itihi hati aja dulu nah. Hati ini menerima kah kada kalauan ilmu ini ibarat kenapa hati kan kada menerima, kenapa yuk karas kah bagaikan tanah menerima kada dulunya lawan banyu kan gitu tuh. Munnya tanah tuh menerima banyu aja dinai benih kam tumbuh asal nerima banyu aja dulu. Tapi mun kada menerima lawan banyu, berarti karas kada tanahnya. Maulah tumbuh. Contoh ikam tanah liat tuh. Kada rasap banyu kalau tanam hijau maulah tumbuh. Kada mau, kenapa? Inya kada rasap banyu. Karas. Mun rasap banyu aja mau tumbuh. Nah tanahnya dulu jangan karas, lembutakan hati kita nih. Itu jangan sombong, nyaman tuh dinai, nyaman tuh. Napakah insya Allah nerima aja.
asal ke itu lamahkan hati tanah nih, bagaikan tanah nih, lamahkan, rendahkan. Oh coba, mana tanahnya lamah, rendah pulang, biar hujan satu merja banjirnya. Ya kan? Amun tanahnya karas, tanahnya ini karas, tanahnya karas, kemudian tinggi pulang, kan ada rasap-rasap sedikit lalu, iya nangge itu betuhuk dilajari, betuhuk dinasihati, tatap kan melandau datang. Saapaan dah? Kada mau kada datang pas, karena ini hati karas. Coba itu dipadahi sudah dipanggil sudah tatap. Nah bayo karas artinya ini karas nih. Kayak apa jar karasnya mun kayak di Quran ada urang dene summa kasat qulubuhum, kemudian hati mereka itu kasat karas. Karasnya nang kayak apa? Fahiya kal hijarah, bagaikan batu. Mahing. Bahkan ujar Allah Ta'ala bal asyad, bahkan lebih karas lagi daripada batu. Mun batu dititiki hari-hari mau hajanya belubak. Nini pang hari-hari dipadahi kada intat-intat. Paham kamu kada intat-intat lah. Wan kada ilui-ilui. Paham lah. Paham itu? Paham. Kada membekas sedikit-dikit. Hani namanya bahwa fahiya kal hijarati bal asyaddu. Hatinya bagaikan batu, bahkan lebih keras daripada batu. Bah, ikam dauram ini. Ini ikam dauram. Kayak apa lagi jar? Catok bener lagi kamu tuh. Pacah tuh. Itu tuh. Tuh ada, ini nyaman gak ada? Nyaman iya nang ada gitu ini di nana. Hujan turun, menerima banyu, tumbuh benih. Hujan turun, tanahnya menerima lawan banyu, subur tumbuhan kabun lombok. Kawalah jika ada banyu jik. Tanahnya aja dulu di apa ngarannya? Dan dilemahkan dulu, dilembutakan dulu supaya inya menerima banyu. Gitu ikam hati kita tuh kayak gitu. Nah, lalu ujar Nabi pulang, wa kana minha, dan ada sebahagian tanah itu ajadibu, tanahnya ajadib. Kada mau karas yuk, kada mau tumbuh tuh bang dah. Apa yuk? Ajadib tuh latam butuh kada mau tumbuhakan. Tanahnya karas, mahing tiba. Amsakatil ma'a, memegang ia akan air. Maksud memegang air, banyak amsak, arti amsak tu beikat, berpegang akan banyu kada mau banyu rasap. Itu maksudnya banyu kada mau rasap. Tanah liat, ya lo tanah mahing, tanah mijai kamu mau lah tumbuh, kada mau. Panapa Allahu bihan nasa fasyaribu minha wasaqaw wa zara'u wa asaba taifatan minha ukhra. Panapa Allah, tapi mun inya ninih kada ka apa bahasanya nih, tanah ni karas ri ai, amsakatil ma, menahan akan banyu. Maksud di sini nahan banyu ni, banyu tu tampung kada rasap.
masih bermanfaat aja, mau menerima banyu artinya toh panafa Allahu bihan nasa, maka memberi manfaat oleh Allah dengan dia akan manusia. Fasyaribu minha, lalu mereka minum dari nang banyu tadi. Wasaqau, atau dan meminum makan. Wazara'u, dan bertanam. Ada nang ke itu. Kita tampung ini nih, banyu ini tampung ya. Tampung dapat. Nah, ada wa asaba ta'ifatan minha ukhra, dan ada mengenai sekelompok daripada tanah yang lain, innama hiya qimanun la tumsiku ma'an, hanya saja tanahnya itu adalah kiman. Kiman itu menurut sebagian keterangan apa tuh? Ki'anun, bukan kiman. Ki'anun latum sikumaan. Ki'an itu tanah kada kawa menahan banyu. Berarti tanah ini soalnya gugunungan kada kawa menahan banyu. Walatum bitul kala, dan tidak mau menumbuhkan rerumputan. Padzalika, maka yang demikian itu masalu perumpamaan man faquha fi dinillah, orang yang paham agama Allah, wa nafa'ahu, dan memberi manfaat akan dia, ma ba'asani Allahu bihi, apa yang Allah utus aku dengannya, fa'alima wa 'allamah, lalu dia mengetahui dan mengajarkan. Nang tadi nang menerima banyu teh, menerima banyu itu ngarannya menerima petunjuk Allah, ilmu, lalu ini ajarkan. Tumbuh kalau tuh tumbuh. Wa masalu man lam yarfa bidzalika ra'san, dan perumpamaan orang yang tidak bermanfaat dengan dia sama sekali. Nah ya nang tanah karas gugunungan nampung banyu kada, rasap kada. Walam yakbal hudallah, tidak menerima ia akan petunjuk Allah, alladzi ursiltu bihi, yang aku diutus dengan petunjuk itu. Muttafaqun alaih. Maka jadilah diri kita menjadi tanah yang lembut dan rendah, maka dia akan menampung air, bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Artinya orang nang hatinya lembut dan tawadhu, dia akan mendapatkan ilmu, bermacam-macam ilmu, dan dia akan menumbuhkan bermacam-macam tumbuhan bermanfaat. Alima wa allama. Itu simbolnya tuh. Muttafaqun alaih bainal Bukhari wa Muslimun. Permasalahannya nang gaya apa melembutakan hati itu pulang. Gitu kalau hati kita nih supaya lembut, kemudian tawadhu, rendahkan diri. Kayak apa jar caranya? Aku nikam dasar keturunan pengarasan manggil. Iya tuh. Nyada orang dasar keturunan lemah, dasar lembut ya. Kamu dasar keturunan gancang, dasar gancang bupan diri gin palapau-palapaunya. Nya turunan gancang. Uji orang lembut takan kamu kayak apa? Kalau lagi kamu lembut takan ini lembut banget sudah nih. Ya kalau lah ada memang kita ini dibentuk jika ada dua macam bentuk gen ngarannya.
turunan, yang kedua bentuk lingkungan. Orang dina nang kaya apa aja kam pandir lembutnya mun inya begana di higa gudang masin bubunyi terus penyaringan dua pandir orangnya apa nggak mahir nyaring masin bubunyi gulugor jadi pandir nyaring akhirnya apa jadi kebiasaan di mana aja pandir nyaringnya karena gemat aja karena kau gemat lagi nang kayak ini bang sudah kenapa dibentuk oleh lingkungannya nampak aku nih kan hidup gudang menggudang nih kan dari sini gudang berbunyi mesin ini coba kita lah hari-hari maunya sinsu tuh berbunyi kayak begitu pandir nyaring ada nyaring mulai lagi halus menyaring terus akhirnya pak kada bisa lagi gamat ya kada bisa lagi gamat nang kada ada sinsu kata tapainya nyaring kenapa karena sudah dibentuk. Manusia itu dibentuk oleh genetik soalnya ngarannya itu turunan sifat itu hadisnya anda hadisnya apa sudah mamin mauludin yuladu illa walahu sirrun min sirri abihi au ummihi ada manusia itu dibentuk oleh lingkungannya apa ya hadisnya sudah jelas kita belajar nengaran almar'u ala dini khalilihi agama seseorang itu tergantung agama kawan. Nah bila hendak melembutakan hati dulu nah itu dulu turunan seorang nah iyam jar awan itu turunan dasar pengarasan jar iyam nah tersebut teh yang kedua ubah lingkungan jangan lagi nang bakawan nang sudah tahu aja turunan karas jangan bakawan nang karas bakawan nang lembut lawan siapa bakawan lawan orang Solo orang nang pandirnya lembut toh awai mau tuh jangkit tuh mulai lagi halus bakawan jadi nampak jadi lembut bakawan lah aja cara mau ubah tuh ubah lingkungan nah berikut cara mau ubahnya dengan ilmu belajar dipahami belajar mempraktikkan nang kayak apa yang disebut dengan apa ngarannya bertutur kata yang baik dan lembut bertutur kata lah yang baik dan lembut belajar nah kemudian berikutnya dengan amaliyah melembutkan hati itu raka itu dengan Quran bisa dengan Quran dengan sering membaca Quran kemudian Qurannya bitadabbur karena masuk dawaul qalbi ubat hati qiraatul Quran bit tadabbur baca Quran sambil renung kemudian lawan apa lagi baca sholawat banyaki sholawat ambih itu pengarasan ambih itu bila inya kada mau mitude cara ini dilakukannya pengarasan jadi tuan guru yaitu hendak penamparan sadis kamu ini malah jadi tak karena nau ketika ini kada hafal kawan anak berkatik telinga mendasar kada kawai tak karena guru penyarikan ini genetiknya nih itu ya kuliah hari malah jadi kamu nusripan nah hari kalau panas kamu telinga kamu nih nah kau sama mulai jadi ada kalau ya kamu panas telinga Allah ya udah salah merasa ada salah rasa kalau salah
Maksudnya menggitir berdahulu. Kenapa nggak ada masih juga justru mutalaah munnya dapat aja napa digaratak dan munnya dapat aja ini ya mutalaah kulir mahapal kulir ya Allah banyaki sholawat Minang kana pangarasan tuh banyaki sholawat mau tuh kan sapajer sholawatnya yang ngaran banyaki itu lebih daripada 1000 aja sehari 1000 sholawat tuh insya Allah bagamatan hati ini mau lembut ampih pangarasan habis kemudian wa an Sahal bin Sa'din radhiyallahu anhu ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.